Aqaqa kunentombi eyi-one oko sihamba la. Azibone, azibone, bazivalele. Kodwa madoda nje nina niyawazi ukuqhatha. Yho boy, ndisisimbiti ke mna mnyama. Hayi kodwa boy, uthi wena ke ngoku ndizokuxelela uba ndithambile. Siqhathile. You make me poco loco. You make my heart go loco. You make my brain go go go. I can't live without you, no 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 no. Love me one day, I really wanna show you something. When you go, I go follow, baby. 'Cause when you come, you just drive me crazy. All my do. Ndingakubiza inamba yam. Ndiyifake. Kaloku songubani bhuti? Ungathi ngesandla sakho sithini? Ndiyifake. Be calling on you. Not only you fit to be my lover. Ukhona. Kodwa ke akukho nto itheni mntu enye. We may be far from each other, but uthando lwethu bring us closer. Ngizofaka idatha ngikuvideo call kuze kushone ilanga. Wanna see your face, buya my memories we had together. I will be waiting, waiting for you. Ntoni? Wenzani kanye kanye? Kwenzekeni? Ngokukhashwa nje ngumntu sekuyingxaki. Oh, uyagabha. Ukhatshwa ukhatshwana Ihug ukhona boy too much. yani. Uphi too much? Oh, udlala ngom- Ndingakhashwa. Udlala ngomjita. Udlala ngomjita wethu. A-ana guys, no. So uqoma. Andiqomanga ihagi ayithi ndiqomile. Hayi uqomile. Ngeke uvele uhage umjita ongamaziyo. Siyakusoba. Ihagi kanti ithini? Soba. Yekeni kaloku. Nindisabi kanti andiqomanga nje nindisabi. Njalo nje babe yam. Andiqome. Uthi uqomile lo mjita. Hayi, mathatha into engekhoyo ndithini ke? No, andiyeke yeke. Ndingatsho noba Ah, mntwana ndisempu kanje. Ndisempu lo mntwana. Nina. Thini into yenu vele? Thini makutheni? Yebo mfethu, thini mfethu makutheni. Ntombi kaToo Ntombi much. kaToo Much, Uhlangana umjita phi wena? wethu. Abulisanga. Singathi sibulisane nani? Sibulisa sinaze lapha endaweni. Yabo majani ke bathi zi-owners zalapha endaweni. I-owner zana. I-owners Sibiza zana. nge-owner lokuthi nisahlala apha. Ikasi lethu eli. Sinengxaki nala ntombi. Sinayo ingxaki intombi yomjita wethu eya. Yingxaki yomfethu. Uzoba Umjita nebhongo. wethu kwalowa. Yho. Sibloma naye wamjita intombi yakhe. Kodwa andifuni ukuthi Ungathi ngeyethu ifana kodwa noba yeyethu. kodwa kuyo yethu kodwa intombi yakhe yabona siyakwazi ukuthi simvikele. Ya, ya. Bafethu ndiyaphinda ndiyabuza ningenaphi nile ntombini yomjita? Majita bendisafuna uqonda ubana le nto nindixele ukuthi intombi yomjiteni ingothina sifaka loo nto because ibholane lazi ukuthi ndibekwe eplayeni majita so ningandaba zenu. Yho, lo mjita nizobona makwedini siyabuya. Siyabuya ndiyabona senisibumbele amanqindi nizosiqobisela ezi nto nizozenza i-own. Siyabuya. Qome layazi umjita futhi le nto niyenzayo. Hayi vayani bafethu vayani sicela sikhulume la vayani. Yabona mna ndizomshaya ngengqibana kaMgwaqo ngoba ndazi nawe. Majita siqhela kakubi baba. Yho, Hayi khululeka mjita amajita. Eyi kodwa nami mfethu ndithe xa ndiwabheka amajita mfethu ndiyawoyika mfethu. Nami ndoyikile kodwa ubonile uba ndibabheke kakubi kanjani. Ancedani ukubabheka kwakho mfethu ayisebenzi loo nto ngoba amajita mfethu avula sicacisele uba kasoyika sonqeni mfethu. Hayi kodwa yasiqhela. Kodwa mfethu ukhona umjita endimaziyo mfethu osisigora la endaweni. Lo anani kwakuthiwa ngu-Alakine ngubanga. U-alkaline Andisamazi kuthiwa nguba ngu-Alkine. Ilapho kona kodwa Alakine. Ya, alak alakine. Andithi njalo ala yona nto iyo mfethu, as long as sisigora fethu, thina fane sidibane naye kwenzela uba and la majita same lapha, yazi uba singawachola lula kanjani uba singaqala kuyo. La majita mfethu afuna usiphatha endaweni yethu mfethu, ujonge loo nto. Yazi usiphatha futhi endleleni ngona, and ke ngoku ingxaki ingathi lo mjita ufumaneka kweli cala, so sizophinde siyodlula ngakwamajita mfethu. Kodwa msiye. Ungabaleki. Ubaleka wena. Mfethu ungabaleki, ndiyawoyika mna. Kodwa nawe ke mfethu ungabaleki. Khuleka. Hayi mfethu. Ubhethe kodwa mfethu singabona mfethu. Sunibamba man. Ungabaleki boy. Balekani. Balekani. Wa wena. Balekanga nje. Yabaleka. Molo bhuti. Kunjani bhuti? Nginganinceda ngantoni madoda? Into kanje wena Grootman, yabona kukhona amajita azosibetha apha endaweni yethu ngoku, uyabo. Ngoku la majita manintsi kunathi and siyawoyika ngoba sicela wena usincede bhuti. Ndinincede. Ewe bhuti, ngoba wena noko ufiti noko bazobona uba uyoyikeka, yabo. Oh. Ndivele abona ukuthi ndim lo ofiki apha elalini. Nguwe nje othi masiza. Kaloku siyazi wena uba nguwe ibhuti eyoyikekayo apha elalini and sazi wena uba unamandla. And lawona bhuti sife sabona uba noko ungxolisiwe nangangasebusweni, ngosabona uba ungakwazi ukusinceda. Hayi bo mfama, uchaza ukuthini ngoku? Uchaza ukuthini mfama? Yho hayi, Intoni oyithethayo? ndiyaxolisa. Cela sihambe bhuti. Ndiyakwethini intoni oyithethayo Yabona kwethini? mfethu uzosibethisa. Ndiyaxolisa. Mfama ungafuni uyithethe le nto, ndixelele na kwethini. Oh bhuti, siyacela isincedise. Uncedisa ngani lona ithethe ngobudenge abuthethayo? Ubudenge buni obuthethayo kwethini? Ndiyaxolisa Oh bhuti, ngendipini. yabona into akuthanda Kodwa bendithetha inyani nje. Ndikwethini? Sisona similo eso sifundisiwe kweni. Abanifundisanga nje ekhaya uba ndithini ebantwini ababi. Ndiyaxolisa. Ndiyaxolisa. Isimilo kwethini. Okay ke bhuti, uvumile andithi bhuti. Sihambe sive. Ndithetha inyani. Yho naba raso baphi. Ya babo aba. Razo uyabayeka ngoku. Zowama lapho ngoku. Yini? Yini amakodini menzani lo? Menzani lo mfana? Amakodini menzani lo mfana? Anazi bakuthi iphethe thina la makodini. Ya. Ya, dalisana nimbethe. Abethe. Mbalekana ntombi. Unjani wonke mntana? Sisigantsonso mntana. Awukasiva isiXhosa, uthola ogalwa kuyaliwa. Kuyahlekwa kuloo sigoro kwaground. Nithethe le nto nithethayo. Hayi Raso. Usebenza phantsi komhlaba, mna ndisebenza phantsi komhlaba indlela futhi ngayo. Sosibubu kaloku ufile ufile. Phinda angabuyi. Sihambeni, sihambeni. Masihambeni. Uyabona ngezixesha. Kuhle xa undivumela. Bendithilo Ras kuzobabetha bazokoyika ngobumbi wena. Uzosibethisa.